Felly dyn ni yma heddiw. A mae pawb wedi bod mor gefnogol a chroesawgar. Mae'n anhygoel dweud y gwir. A dyn ni yma eto fori. A o'n i jyst yn siarad am y profiadau yn Pabell y Dysgwyr am ryw awr. Am yr hyn oedd wedi digwydd allan yn yr Euros oddi ar y cae. A dyn ni wedi gwneud cwpl o nosweithiau yn yr hyn llyfrgell yng Nghaerdydd. A mae'n grêt gallu wneud o, achos dwi'n gwybod fod rhaid i bethau symud ymlaen, ond hefyd allwch chi ddim anwybyddu be ddigwyddodd yn ystod yr haf, ond brofiad unigryw i bob un ohono ni. A be fydd eich neges chi ar llwyfan yr Eisteddfod heddi te? Syml, diolch, dwi'n credu fod. Pe chi allan, o'n i efo'n gilydd am 47 o ddwrnodiau allan yn lle Portugal, Sweden neu Ffrainc. A chi mewn rhyw fath o bybl, chi'n gwybod am y gefnogaeth pe chi yna, achos chi'n gweld y wal goch oedd yn Bordeaux, yn Toulouse a'r holl. A chi'n cael y negeseuon o gartre, a chi'n gweld y ffilmiau a'r negeseuon a'r trydar. Ond tan fo chi yna, chi methu gwerthfawrogi fo. A dar ni gwerthfawrogi fo'n llwyr pan o'n i gyrraedd nôl ar croeso yng Nghaerdydd. Ac ers hynny, mae pawb i mor garedig. A just, o rhywun yn gallu teimlo rhyw fath o falchder fod rhywun wedi chwarae rhan bach mewn grŵp o garfan ath allan i Ffrainc a di roi gymaint o bleser i gymaint o bobl yng Nghymru. A dim ond ers dod yn ôl fod ni wedi sylweddoli hynny. Felly dwi'n credu fod bobl eisiau diolch i ni am hynny, ond hefyd dwi'n credu o'n gyfle i ni jyst diolch i bawb arall am y gefnogaeth drwy yn Ffrainc neu fan hyn. A hyd o'n bobl falle sydd ddim diddordeb mewn pêl-droed, ond mae gen nhw diddordeb yn ei blaen. A mae yna dipyn o sôn wedi bod ffrai ynglyn â peidio anrhyddeddu rhai o dîm pêl-droed. Ydy hwn yn anffodus? Be na chi hynny? O ran y Cymdeithas Pêl-droed a'r Steddfod, mae'r berthynas wedi bod yn ffantastig erioed. Caws yn gwahodd mae blynyddoedd nôl Steddfod Wrexham yn cyhoeddi carfan ar gyfer Hef Awstralia pan oedd Gary Speed yn reolwr. Naturiol o'r un arwain y beth trwy gyfrwng y Gymraeg, ond oedd y gynadledd yn Saesneg achos natur y cwestiynau ar wasg ydyn nhw. Wnaethon ni'r un peth yn Steddfod Bro Morgannwg efo Chris Coleman cyn gêm gyfeillgar y mis Awst yn erbyn Gweriniaeth Iwerddon. Ers hynny, da ni ddim yn chwarae gemau cyfeillgar y mis Awst, felly does na ddim cynhadledd fel petai. Felly, ond ar unig gwahoddiad yma, bob blwyddyn i ddod yma pryn ei arddangos, oedd yr ymddiriedolaeth yma di sadwn, yma nhw a di sadwn nesaf yn hyfforddi pêl-droed. Felly, sy'n problem di bod efo'r Eisteddfod. A oedd enwebiadau efo fewn pryd y Chwefror, felly dwi'n credu fod neb i disgwyl ddim byd. A o ran natur y garfan, o'n i'n dweud bod beth bynnag ydy'r sefyllfa. Dwi'n credu bydde'r garfan i hunain naill ai eisiau fod pawb neu dyn nhw eisiau rhaniadau. A dwi'n credu bod o'n fel soniais i'n brawma. Jyst diolch, dyna'r cwbl sy'n angen, sy'n angen seremoni ac anrhyddeddu ac yn y blaen. Jyst diolch. Hyd o pe bai hynny'n digwydd, bydde'r chwaraewyr methu bod yn bresennol achos adeg yma'r flwyddyn, maen nhw gyda'r trybiau. A dwi'n credu cwbl sydd wedi digwydd, do'n i'n y cyfweliad na'n byd, ond bod rhywun yn gofyn i'r archdderwydd be am anrhyddeddu'r chwaraewyr a fod o'n dallen, wel, dwi ddim yn siŵr iawn sydd allan ni'n neud hynny gyda'r orsedd, gan nad ydyn nhw i gyd yn siarad Cymraeg. Rhywbeth gwbl naturiol, sy'n ni'n tybio, iddo fo i ddeud beth bynnag pe mae rhywun yn gofyn i chi fel yna. Felly ro'n i'n y cwestiwn, os o'n e-mail, os oedd unrhyw enwebiadau mynd i fod, fydde efo flwyddyn nesaf Sir Fôn a rhywun fel Osian sydd o'r Sir Fôn. Dwi'n credu fod neb wedi disgwyl unrhyw beth, tan i ni weld y stori'n datblygu yn y papurau dyn nhw'n blaen. Wel, mae Ian Gwyn Hughes a fi'n anfalch o fod yma am y diwrnod. Da ni wedi bod yn maes yn barod a gwneud ambell i beth arall. Tra da ni yma wedi cael gwahoddiad i wneud ambell i beth, ac wrth gwrs mae'r gwahoddiad wedi dod i fynd ar y llwyfan y Brynhawn yma i dderbyn y gydnabyddiaeth yna o be wnaeth y tîm cenedlaethol. Wrth gwrs, rhan fechan o hwnnw ydy Ian Gwyn a finna mewn gwirionedd. Ond tra bod ni yn gallu bod yn bresennol yna, wrth gwrs, mi fydd yn fraint i ni fod yn derbyn y diolch yna, ac yn sicr mi fydda ni'n mynd ar negas yna yn ôl i bawb arall yn y gymdeithas ac i'r chwaraewyr i gyd.